eemol Canada, weet nich noch. But anyway, poa Mol anyway. And especially dit Morjen, nu spazieet, wie haben ons, I feel like it's just a good bond met Christina, Praxis, daut aun mie aula, oba anyway. Daut woat bloos buen un buen, nich jrod soo met dän aus wie sent. Ekj kaun de heart connection spieren, de jeistliche connection. Un soo, soo sea, sea dankboa fa junt, han kjanen jelieet. Ekj hab ja to Henry jesajcht, daut es waut mott komen, daut wie han kunt junt kjanen lieren. That's amazing. Un dit sent de Lied, aul dise vea, waut hia väaren sent, de Lied, waut nich Angst sent, daut see dan noch von de Massa verkjant, ooda ne Gun, ooda waut emma, dee sent sikj bloos eenich jeworden. Wie woaren de Gospel preaching, wie woaren nich compromising, wie woaren wieda wajch gonen. Come on. Un wie kjennen soone Frind haben. Halleluja, nich? Thank you, Jesus. That's so good. Yeah. Let's welcome Anna. Amen. Halleluja. Dankscheen fa de Enlodunk. Dankscheen aula fa komen. Dankscheen, daut jie junt woagen, mea von Gott sien Wuat to lieren un met ons auntobäden. Es doa irjentwaut scheenet aus met de Heiden to Gott auntobäden un Gott bäta kjanen lieren? Come on. Wan wie Christen sent, dan woa wie sure moaken, daut wie actually eena sent. Wie haben vondoag too väl Christen, dee sajen soo, oba dee sent nich. Soo, wie woaren sure moaken, wan ekj mie bekjan aus Christ, daut es fa Persoon sennen kjennen. Because wie haben een schwoaret Läwen hia opp Ieed, aus dee, waut sikj Christen nanen, un daut es kjeena. Jo. Daut es daut schwoaste Läwen, waut ekj opp Ieed kaun väastalen. Soo, krakjt nu, wan wie toopkomen, wie de Jeläajenheit kjennen haben, en een Launt, wua wie Frieheit haben, daut Evangelium to prädjen, wua wie de Frieheit haben to wausen, wua wie de Frieheit haben, eefach bloos mol soo to woaren aus Gott es. Daut hee haft ons jeroopen, soo to woaren aus hee es. Un daut krakjt mol daut dee ekj von disen Owent haben un toopkomen aunbäden, Gott sien Wuat läsen un studieren un encouragen un anointing releasing. Yes. Daut es waut doa passieet, wie woaren mea soo aus Gott es. Un hee haft ons jeroopen to Heiligung un daut Wuat heilicht ons. Soo, ekj well vondoag teaching on teaching and preaching, whatever Holy Spirit woat leiden, on Gott siene Leew. Gott, nich on Gott siene Leew. Gott es Gott. Gott es Gott. Un väle von ons, wie woagen ons Jesus aunnämen. Ekj jleew, de mieeschte, veleicht haben jie aula Jesus aunjenomen. Wan jie haben, Halleluja, un wan nich, es de Jeläajenheit. Jo. Soo lang aus du läfst, vondoag es de Jeläajenheit, om Jesus aunnämen, wan du noch nich hast. Un daut es daut scheenste, daut baste, waut wie kjennen ons wälen, daut es Jesus aus Herr un Heilaunt aunnämen. Oba väle von ons haben sikj daut jewoagt, un daut es wua de Menschen stuck sent. Du kaust daut jleewen, daut Jesus es aum Kjriez jestorwen, un du kaust daut jleewen, daut du woascht een Dach em Himmel sennen. Un daut es de Krauft, waut daut brukt, om ons to raden. Un dee Krauft heet Leew. Leew deit ons raden, un dee Leew, daut es Gott. Gott haft sienen Sän jeschekjt, om ons to raden, un dee well ons weeten loten, daut hee fa dän Mensch es. Hee es noch kjeenmol jäajen dän Mensch jewast. Wie sent too sea ons dit loten em Kopp met Komen velieren, daut Gott jlikjt dän Mensch nich. Gott es doll, Gott well doot moaken, Gott deit krank moaken, Gott haft aule Sorten Beeset, un wie haben et schwoa met Gott, un wie haben Angst. Un dit haft krakjt to doonen met, wan wie Gott nich kjanen aus daut hee Leew es. Doawäajen hab wie Angst. Un daut deit ons liberating. Wan wie dit Gott nich kjanen lieren aus Leew, aus Voda, dan sent wie sea jeliberated en ons Christenläwen. Un väle, väle Christen sent opp dise Städ. Dee kjanen Jesus, dee sajen: "Jo, ekj hab Jesus aunjenomen, un ekj jleew daut, daut see em Himmel gonen, daut twiewel ekj nich aun." Oba hia bie mol läwen en Wie weeten nich, oba ekj saj, ekj kaun doonen. Ekj well vondoag han, dit saul ons kjlienen, Leew kaun nich dootmoaken. Leew kaun nich stälen. Leew kaun nich lieejen. Leew kaun die nich vesieekjen. Daut kaun nich gonen. Waut ekj mau well. Daut sajcht, waut Gott nich haft, kaun hee ons nich jäwen. Waut Gott nich haft, kaun hee ons nich jäwen. Wiels dit es een gaunz deepet Thema von, na, waut passieet em Testament dan? Ekj mott hia mau een poa Doag prädjen, wan wie daut wellen actually derchgonen, studieren, teaching. Daut uk, wan wie daut eemol waut kjlikjen em Oolen Testament, hast kjeen Trubbel mea daut to seenen. Es daut to vestonen? Jo, daut es. Gaunz kloa es daut to vestonen. Un goot trigj aun de YouTube, wua wie teachen, doa hab wie aul väl von dit jeteacht. Jie woaren daut finjen. Ekj saj, ons doa von eemol hab jeteacht, ons doa von Hebräa, wie sent enne Filippa. Un nu kjemt een Deel von daut no. Wan jie wellen von daut mea lieren, goot aun YouTube, unja Pastor John Bolt un lieet. Oba wan jie nich wellen, daut es goot. Daut es nich, wie goot daut. Daut es eene Jeläajenheit. Oba ekj well kloa moaken von die, Gott es Leew. Un wäa Gott Leew es, mott wie am kjanen lieren, soo daut wie daut vestonen kjennen, daut wie daut oppfoten kjennen, daut wie daut bejriepen kjennen. Daut sajcht, siene Leew es soo deep un soo breet un soo huach un soo lang. Daut, un daut es waut Paulus actually bäden deed aun Efeesa, daut wie sellen dit bejriepen kjennen, sajcht hee. Hee sajcht, daut hee daut mott bejriepen, waut deep, waut huach, waut lang, waut deep siene Leew es. Un dan woat de rooted un grounded sennen en siene Leew. Un dit es waut wie motten de Bibel doa läsen, derch Leew. Wan wie de Bibel woaren läsen derch Vedaumnis, derch Sind, derch Schäm, derch waut emma du aules opp dise Ieed jedonen hast. Wan du doa woascht derchkjikjen, du woascht kjeenmol Leew nich goot spieren, nich seenen, nich finjen. Because du deist met een vedaumtet Jewessen Bibel läsen. Un dit wan wie sin-conscious sent, Sindjewessen haben, dan kjenn wie niemols nich Leew kjanen lieren, waut Gott actually es. Aules es Vedaumnis, aules veacht ons, aules recht ons bloos. Daut, dan bleib wie daut, lot daut toomoaken, wiels daut es nich fa mie. Because ekj kom nich wieda, ekj sie stuck. Un wan wie Gott aus leewenda Voda kjanen lieren, dan es kjeena mea stuck. Kjeena mea stuck sennen, wan du dän woascht kjanen lieren aus leewenda Voda. Du hast nich mea Angst, du sitst nich mea schwierich. Du sajchst, mien Läwen kaun leicht sennen. Nä. Du woascht rein aules äwakomen. Wie rannen dan nich mea von Trubbels. Wie haben soo lang jerant von Trubbel, opp dan rannen wie, dan hab wie Angst, dan doo wie compromising. Dan sent wie wellich, een bät waut krank to bie. Wellich, ons een bät soo to doonen, soo haud ekj daut nich jemeent, soo haud ekj nich jesajcht. Un dan steit wie uk noch facing dan. Leew deit de Trubbels facing. Dit mott maun em Jesecht kjikjen. Wan jie daut jedonen, dee Leew kjanen lieren, waut Gott es, dee de Angst haben, dee Trubbels fa ons. Come on. Dee woaren uk fa ons rannen. Dee woaren nich mea fa die. Wie sent nu opp eemol oppjerecht. Waut sajcht hee, wie kjennen nu brow ver Gott sien Troon komen. Boldly, brow, weeten daut ekj Sinden vejäft sie, weeten daut ekj aunjenomen sie. Un Efeesa 1 sajcht daut, wie accepted and beloved, aunjenomen un jeleeft. Halleluja. See, väle kjennen jleewen, ekj sie jerajcht, jo, een Dach em Himmel. Daut kaust du jleewen. Oba nu aus eene Persoon, ekj sie aunjenomen, ekj sie jeleeft, ekj sie jewelt, daut es een aundret Thema. Weet jie waut, daut krakjt dee Jnod, krakjt dee Vejäwunk, krakjt dee Krauft, dee Krauft, daut hee jleeft, toom ons Läwen hia well oppjäwen, aus toom ons ut de Sind raden, toom em Himmel nenn to gonen. Krakjt dee Brücke. Un daut es wuarom wie motten Gott kjanen lieren, aus een leeftolia Voda. Aus een Voda, waut nich kaun Dommet doonen. Hee sajcht, jie, dee jie Voda schlajcht sent, wudden june Kjinja nich een Steen jäwen, wan dee Broot froagen. Dan sajcht hee, un wan jie mie woaren em Jeist, no mien Jeist woaren, dee woa ekj junt jäwen. Daut es een Vespräakjen. Un wan wie nich kjennen bie sien Jeist läwen, dan hab wie nich Leew en ons Hoat. Reema 5, Varsch 5 sajcht daut, de Leew es en ons Hoat nenjegoten derch dän Heiljen Jeist. Soo, wan de Heilje Jeist en dien Hoat es nenjegoten, un du hast dän nu, dan hast du nu Leew. Doa es nu en die bennen. Du brukst nu bloos aunfangen, Gott kjanen to lieren aus Leew, dan woat daut ekj wäajen. Dan woat daut ut die aunfangen rut to schälen. Du woascht opphieren met Angst haben. Waut sajcht daut, waut deit Leew? Waut sajcht daut ieeschte Johanes, waut deit Leew? rut. Daut sajcht et dit. Lot mie hia mol seenen. Wäa kaun mie sajen, wua daut es? Waut dan? 1. Johanes 4:18. 1. Johanes 4:18 sajcht: "There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves torment. But he who fears has not been made perfect in love." Soo, Leew drift Angst rut. Soo, wan du Angst hast, waut fält die dan? Leew. Daut es een Bewies von du, du kjanst de Leew nich, du hast nich jekjräajen, wan du aul doa best. Daut es doa. Du hast nich jetwiewelt, Gott, ekj kaun nich lieden. Gott es nich Mensch, daut hee lieden kaun. Hee licht nich, hee kaun nich, hee deit nich, hee woat nich lieden. Du kaust die oppbuen, wan hee sajcht: "Miene Leew es jenuach fa die." Un dan, wan du daut ieescht voelen kaust, dan woat Angst rutjedräwen woaren. Du woascht opp eemol, daut es uk toom Fuat sennen, du woascht nich mea Angst haben, wiels wua Leew es, du hast nich Angst. Wua Leew es, du hast nich Angst. Come on. Soo, hia kjenn wie ons krakjt prüfen, woo wie daut met Gott siene Leew bekaunt sent. Krakjt soo aus du Angst hast fa Dinja, wan du waut facen saust, wan du saust voran gonen, wan du saust waut froagen, wan du saust fa dien Bät komen, wan du saust enne Kjoakj serven, waut emma. Du noch Angst du hast, weetst du, woo du Gott kjanst. Wow. Gott es Leew. Soo, doaderch aus du Angst hast, kjanst du Gott. Un doaderch aus du Angst hast, hast du actually daut eewje Läwen, daut es diesta jeworden aun die. Waut es eewje Läwen? Johanes 17:3. Gott kjanen. Daut es eewje Läwen. Soo, wie haben krakjt soo väl eewje Läwen aun ons, aus waut wie Gott kjanen. Un doawäajen es daut soo, mien Enj, du best hochjedacht, von daut räd ekj nich. Hia opp de Ieed. Hia opp de Ieed, waut daut eewje Läwen woat ut ons rutschälen kjennen. Un krakjt doa hab ekj daut, aus ekj Gott kjanen. Un daut es waut ekj nu met die vondoag halpen, daut wie woaren opp Wajch komen, dan am bäta kjanen lieren. Un wan wie am bäta kjanen lieren, dan fangst du aun victory to haben em Läwen. Un du best emma wausen em Gloowen. Es doa irjentwäa, wäa nich wausen em Gloowen? Ekj jleew, kjeena wudd sajen: "Ekj well nich wausen." Wan du Christ best, dan best du wausen. Jo. Even wan du gaunz stuck best, du läfst en Angst, du best stuck un du best wada un du best doano wausen. Du hast kjeen Twiewel aun, jieda eena von junt well wausen. Un du kaust oba nich wausen, wan du nich Leew kjanst. Faith worketh through love. Galata 5:6. Gloowen schauft derch Leew. Soo, wan wie nich Leew kjanen, woat Gloowen never wausen. Daut deit ons sea, sea limmren en onsen Gloowen, wan wie Gott nich aus een leeftolja Voda kjanen. Wie haben bloos Angst, wie woaren opp eemol onse Kjinja waut loten. Wie woaren opp eemol doot moaken. Gott woat opp eemol miene Kjinja doot moaken. Gott woat opp eemol krank moaken. Oba mien Maun, mien Maun es wajch, ekj woa dan nämen de Tus un Angst, de Fru. Dee woat mien Maun opp eemol hia doot moaken. Dee woat aun soo Gott to jleewen, woat opp eemol dien Partner waut doot moaken. Un daut diene Kjinja waut doot moaken. Dit hieet sikj kjeen schlajcht, waut ekj hia soo saj. Oba de Mieeheit von de Christen läft soo. Wuarom saul ekj dan nich opp mie sajen? Oba daut es waut aundasch jeläft. Wie woaren, daut wie frie woaren. Dee woaren, dee woaren ons frie moaken. Soo, dee sajcht, ekj hab mea, ekj well hia, hab ekj kjeene Gott. Gott kaun nich met Doot toop räden, kaun nich met Doot schieren. Wan Gott dän Doot aul jeschieren haft, jeft daut nich mea Doot. Waut woat em Himmel sennen? Doot? Doa woat de Doot nich mea sennen. Doa woat de Doot nich mea sennen. Wiels du hast Gott Un daut es wuarom Leew rauf kjeem. Daut es wuarom Leew rauf kjeem un de Krauft en dien Hoat nämen. Soo daut du nich mea bloos aun, nu best du von siene jebuarne Seel jekomen. Un daut es de himlische Staut, wua du gaunz em Fräd kaust sennen. Wua du Gott kaust hieren, wua de stelle Stemm to die kaun räden, wua du niemols mea kaust Angst haben, wua du kaust de Fräd haben, wua du kaust am kjanen, wua du kaust sajen, du best actually wäa du sajchst, daut du best. Halleluja. Daut es waut Jnod es. Jnod es nich om die utnutzen, Jnod es om ons frie moaken. De Jnod es jekomen om ons frie moaken. Soo, waut lat Gott dan nu? Waut lat dän Voda? Dit es actually, dit jeit om dän Voda siene Leew. Von Gott räden es ons väl leichta aus von dän Voda. Amen. Wie jlikjen väl bäta von Gott to räden aus von dän Voda, daut haft krakjt met dit to doonen, waut wie aundasch haben. Wie woaren eemol kjanen lieren aus een Leew Voda, waut lat Gott? Waut haft hee? Wäa well sikj to sajen, waut lat Gott? Daut es Jesus. Jo. Weet jie waut Jesus sajcht, dee waut pure em Hoat sent, dee woaren Gott seenen? Jo. Nich een Dach. Nich een Dach. Dee waut pure em Hoat sent, woaren Gott seenen. Hia uk. Wan ekj junt see, dan see ekj Gott. Wow. Mensch, waut es pure waut en sien Hoat, kaun auleen Gott seenen. Wäajen waut? Sin conscious es wajch. Du kjikjst nich mea derch Sind. Wan du nich mea derch Sind kjikjst, dan best du pure em Hoat. Dan kaust du Gott seenen. Ekj un du kjennen daut selwje Dinkj kjikjen. Ekj kaun Gott seenen un du woascht Sind seenen. Wäajen waut es daut soo? Love covers a multitude of sin. Halleluja. Daut es wuarom daut soo wiet komen kaun. Väle von junt weeten veleicht nich, waut daut meent. Ekj hab lang kjennen jewist. Leew jeit to seenen. Leew jeit to seenen. Yes, Leew. Gott, Gott es Leew. Dit es soo interessaunt, wan du eemol waut du kjemst, daut du latst die von Gott leewen, du woascht die von Gott leewen to loten, un du woascht die daut to jleewen, daut krakjt du best jeleeft. Kjeena aus Fru ooda Maun ooda aus Kjint, aus Jung, ooda daut krakjt du. Du latst die mol von Gott leewen, waut dan aules kaun passieren. Nu, opp eemol kaust du Leew seenen. Daut jeit nich mea to spräakjen, daut motst du beläwen. Wan du Leew seenen kaust, daut motst du beläwen. Wua ekj daut ieeschte Mol mol Leew sach, daut wia ieescht wada een Holy Spirit Encounter en Manitoba ver, dan daut passieed emma opp eene sea fremde Städ. Kjikj, een Mensch wudd soo sennen, woo soo ekj Leew. Dan fua wie doa soo, fua wie aun de Oat, wua vefieren aus Menschen. Gott kunn nich mea no dän Mensch komen. Un dan woat jeprofezeit, jeprofezeit, dan de Herr haft jesajcht, daut rät aun de Menschen noch emma, dee Leute noch weeten, daut es noch emma doa opp. Dee säden, de Mensch daut noch rät emma, doa woat wäa komen, dee woat junt raden. Un de prophets, dee profezeiden, dee profezeiden soo lang, daut daut Wuat ieescht Fleesch bekjeem. Daut Wuat, waut de prophets jesajcht hauden. Jo. Von dän Sän, de Mensch, dee eensje, wie hauden daut eensje, Gott haud kjeen aundren jehaut. Dee wia bloos een eensja jebläwen. Toom daut aul dise Säns, wan wie von Säns räden, de Bibel rät väl bloos von Säns. Aus Frues un Mana, wie sent Säns bie Gott. Daut es daut jeistliche Bilt, waut Gott sajcht. Gott es nich gender confused, okay? Jo, oba em Jeist sent wie aule eent. Dee meist Maun un Fru moaken, soo een gaunz apoat, gaunz grootet Thema, wäajen waut dee daut meist. Oba Gott sitt ons nu nich mea, wie haben nich mea bloos een Sän. Wiels hee de Eltren, daut wia daut hee sien eensja Sän wia. Nu haft hee nich mea bloos een. Nu haft hee väle Säns. Daut blift nich bie een. Een Sän aus de Sot jinkj enne Ieed, toom väle Säns oabeiden. Un daut es waut Leute, Gott must raufkomen, selfst aus Mensch, toom ons trigj raden. Hee must vom Himmel raufkomen, wiels wie kjeenen mea noppkomen. Daut wia onmäajlich fa ons trigj nopptokomen. Oba hee kjeem rauf met dän eensjen Sän, toom ons raden, wuarom es Jesus Menschensän un Gottes Sän? Wiels krakjt daut, daut du vondoag Menschensän un Gottes Sän. Doawäajen mott wie daut eemol kjikjen, daut Jesus haft daut trigjjebrocht, waut Adam veloaren haud. Jesus haft daut trigjjestalt, waut Adam entwee jemoakt haud. Dee haft dän latsten Adam jeschekjt, toom ons raden, toom ons daut openboaren, Gott es noch emma leef. Gott es noch emma leef. De Plon haft noch kjeenmol jeendat von dän gooden Plon. Wan du west weeten, waut Gott sien Plon es, go no 1. Mose 1. Dan weetst du, waut Gott sien Plon es. Gott es leef, un leef, waut sajcht et en 1. Korinta 13? Fält never. Daut fält never. Waut fa emma es daut bliewen, de Plon, waut hee haud. Haft Gott noch kjeenmol jewult, daut dee sull vedorwen gonen. Noch never. Wiels Gott es soo heilich, dee kaun nich met Sind waut to doonen haben. Doawäajen must hee aus Mensch raufkomen, ons raden, ons trigj em Himmel holen. Soo nu sent wie aul doa tosamen met am. Halleluja. Aus een Sän. Daut wie nu wada kjennen Jemeenschoft haben met am. Thank you, Jesus. Un woo kjenn wie, dit es eejentlich ieescht, ekj docht, ekj wull oppstonen, oba daut een Woakj to stock sennen, dan woa wie doa nich schlapen. Don't worry. Okay. Daut, oba woo kjenn wie met hia komen, daut wie mol kjennen de Leute kjanen lieren? Dee wellen aul, wan dee nich, ekj weet nich, auf ekj weet daut uk. But, ekj weet, ekj räd hia nich von Leute. Gott sien Wuat, dee krakjt waut ekj spräakj. Yes, halleluja. Soo, wan Gott sajcht, ekj sie leef, un hee sajcht, hee haft ons aule Jeheemnisse weeten loten, derch wäm? Derch dän Sän. Oba de Sän jinkj trigj. Nu haft hee dän Heiljen Jeist jeschekjt. Soo, nu haft hee ons dän Heiljen Jeist jeschekjt, daut es Gott sien Jeist, un daut es Leew. Daut es Leew. Un wie sent, du best jefelt met Leew von bennen. Ekj kaun nich Leew, dan es de Leew, wan du Kjint Gottes best. Du hast nich Leew, du hast jestonen, daut es de Rut, daut es Fleesch jekomen. Mensch haft kjeene Leew, Gott es Leew. Daut mott wie bejriepen kjennen. Un du brukst de Leew waut nich schaufen. Daut mott de Heilje Jeist en die, because wie wieren too leicht to stonen jekomen. Oba woo kjenn wie met hia komen, daut ekj dan nu met dise Leew waut kjanen lieren? Okay, Numma 1. Jesus Christus sajcht et en Johanes 14, Varsch 9. Jesus säd, sie ekj aul soo lang bie junt jewast, un dan kjan jie mie noch nich, Philip, fruach hee. Dee, wäa mie sitt, sitt dän Voda. Soo, waut kaust du sajen, wies ons dän Voda? Soo, waut fa Mensch du dän Voda sitst? Du best. Du motst weeten, Christus Jesus hia opp de Ieed sach. Waut kaun ekj weeten? Hia bie steit jeschräwen. Hia bie steit jeschräwen, waut Jesus sach. Krakjt daut, waut du hia en Matäus, Markus, Lukas, Johanes sitst, von Jesus, daut es waut de Voda sitt. Aules, waut Jesus deed, deit de Voda. Waut deed Jesus? Ekj doo bloos daut, waut ekj saj von dän Voda, bloos hia. Soo, daut es de Voda. Hee deed bloos, hee brocht, hee kjeem ons vefieet. Waut sajcht Jesus dan? Jie weeten nich, von waut von Jeist jie nie jedräwen woaren, sajcht hee. Daut sajcht de Voda. De Voda sajcht: Ekj sie nich jekomen kaputt to moaken. Ekj sie nich jekomen to stälen. Ekj sie nich jekomen to vebrennen. Ekj sie jekomen to raden, sajcht hee. Soo, dit es de Voda, waut et sajen deit. Hee es jekomen to raden. Soo, wan daut de Voda es, soo aus Jesus lieet, soo aus Jesus sajcht, wäa hee es. Hia sent onse Repliken, wuarom ons jelieet woat, Matäus, Markus, Lukas, Johanes, dee hia aul met, daut es nich mea fa die. Dan motst du Reema, Korinta, aul dee Breew aula läsen. Hia sent onse Repliken, wuarom. Du woascht de Voda kjeenmol kjanen lieren, wan du nich weetst, waut Jesus sajcht, woo hee hieet, woo hee jinkj, woo hee leeft. Ekj hab nich jeseenen, ekj hab nich Videos, nich? De von doa, kaust du die väastalen, waut de Technology jeft, waut wie von doa haben? Woo väl Videos sent von doa, false prophet, false prophet, daut wie Jesus sent. Oba wie kjennen hia seenen aun dis, waut wie doa läsen. Wie kjennen eefach seenen, wie kjennen hieren, wie kjennen schmakjen, wie kjennen vestonen. Oba daut brukt een Jeist. Een Jeist, eene Woarheit. Nich waut du die feelst, oba waut du die aun sikj jedocht un toopjestalt hast. No, Christus jeschräwen steit. Dan fangst du dän aun to seenen, dan fangst du aun to vestonen, wäa Gott es, dan sajchst du, nu well ekj actually leewen loten von die. Nu hab ekj actually eene Angst fa die. Wan dit es, wäa du best, du sajchst, du vedaumst mie nich, sajcht hee, wan du ons soo daut de Räschen Steen schmieten, dan komen see aula wajch. Dit es de Voda. Dit es de Voda. Dan sajcht hee, wan Petrus Angst haud, wie weeten de Jeschicht, woo Petrus Angst haud, ieescht Petrus, ekj kaun daut vondoag nich läsen, daut es too väl waut ekj saj, oba ekj kaun daut hia aula em Bibel weisen. Daut es en Lukas 5. Woo Petrus jefescht haud, de Feschamaun, daut wia een Feschamaun, jo, daut wia nich een Fesch, eemol jefescht, daut wia een Feschamaun, dee wist, waut hee deed. Un dee fescht de gaunze Nacht un funk nuscht. Un dan kjemt Jesus aunjegonen, dit wia Leew, Leew kjeem aunjegonen. Un dan haud hee nuscht jecatcht, no, haud hee nuscht jecatcht. Dan sajcht Leew, schmiet daut Foat opp de Nacht, schmiet daut no de aundre Sied. Un waut sajcht Petrus? Sajcht hee, ekj woa bloos doonen according to your word. According to your word, sajcht Petrus. Petrus wia too kluak toom daut doonen. Dee haud utjefungen, woo see musten feschen. Dee vestunt to feschen. Dee wist, daut daut doa nuscht wia. Daut wia business, waut see hia vondoag sent. Aules utjefungen, waut doa schauft, waut doa nich schauft. Dan säd hee oba, according to your word, sajcht hee. Ekj woa daut met dien Wuat doonen, sajcht hee. See, dit es waut du motst doonen, wan du noch kjeene Leew kjanst. Du weetst noch nich, waut daut meent, daut du jeleeft best. Dan sajchst du, according to your word. Krakjt soo aus Petrus säd, ekj woa daut met dien Wuat doonen. Un dee schmeet daut opp de Sied un de Nacht wia voll Fesch, soo daut et tweid. Petrus säd: "Oh, thank you, Jesus. Du best de Gottes Sän, du best Gott." Oh, dee säd: "Go wajch von mie," säd hee, "ekj sie een sindja Mensch." Wie wudden jleewen, wie wudden jumpen un hupsen, nich? Wan dit doa fa ons uk passieet. Petrus säd: "Go wajch von mie, ekj sie een sindja Mensch." Petrus sach aun, dise Leew vesto ekj nich. Dit weet ekj nich, waut dit meent. Dee kjikjt derch Sind. Dee haud een Sind conscious. Dee sach: "Waut passieet? Ekj sie een sindja Mensch." Un dan haud Petrus jesajcht, opp dien Wuat, waut haft dee von bennen ons jedocht? Een gaunz kjlienet Glas, waut et zemorjes wia. Du grunst, ekj fua no Hus, ekj schlop, jo, nä. Dan sach hee: "Ekj sie een sindja Mensch." Go wajch von mie. Waut sajcht Jesus? Petrus, hab nich Angst. Dan sajcht hee: "Hab nich Angst." Leew sajcht: "Hab nich Angst." Halleluja. Dan sajcht hee: "Hab nich Angst. Ekj woa die to Menschenfescha moaken," sajcht hee. Soo, Petrus blift bie am rum. Petrus blift bie kjikjen, waut Jesus deed. Petrus, du hast väl oppjeschräwen, wie jlikjen dän Charakta. Oba wan wie daut woaren derchgonen, kjikj, Petrus, dee jinkj no Wuat un dee kaun nich jleewen. Dee kunn daut nich jleewen, dee kjikjt derch Sind. Dee sach sikj aus een sindja Mensch un dee jinkj Jesus no. Un opp eemol kjikjt hee no de groote Openboarunk, dan sajcht Jesus: "Dit haft nich Fleesch un Bloot jeopenboat." Wow, nu hab ekj jewossen, nich? Nu hab ekj eene Openboarunk jekjräajen. Dit haft nich von Fleesch un Bloot jekomen, dit kjemt von dän Voda. Wow, kjliene Dinja wia, sajcht hee. Soton, du denkjst nich, daut Gott hinja mie, sajcht hee to Petrus. Sajcht hee, sajcht daut to Petrus. Jo. Dee sajcht: "Hey, Petrus, Soton, hinja mie", sajcht hee. Nu, woo nu? Ekj docht, ekj haud aul jewossen. Woo kjenn jie Angst daut see steit? Kjrichst du een Worm, du jleefst, du hast aul jewossen, es ekj wieda jekomen, opp eemol woascht du aun. Dit es actually, dit Dinkj waut nich. Dit es von Soton, sajcht hee. Jo. Jesus, waut sajcht hee eefach? Petrus nemt Jesus to see. Ekj stal mie soo väa, daut passieet opp Wajch, dee jinkj, un veleicht Jesus, jo, daut haud nich jesajt, oh, ekj kaun met mie räden, hoolen met die. Dit woat mie nich woaren. Nu, waut denkjst du aum Stoawen? Dit woat mie nich woaren, weetst du waut? Daut sajcht, he rebuked Jesus. Un dan sajcht Jesus: "Petrus", un hee sajcht: "Soton, hinja mie." See, un Petrus blift bie Freiden. Daut es waut du motst doonen, wan du noch nich leewen kaust. Du hast die Sind nich beleidicht, hast eemol mea waut jesajcht, hast eemol nich mea een Smile jehaut, hast eemol mea nich jemist. Oh, dee sitt mie nich mol, dee bejreest mie nich. Menschen, dit es waut aul de Junges. Wiels dit wia Jesus, waut en Petrus kjikjt un dee säd: "Soton, hinja mie." Dit wia nich mol eene Sesta ooda een Brooda. Dit wia Jesus. Daut sajcht, wan du woascht bat doa komen, daut Wuat, wua ekj hol, die woat kjeena mea kjennen beleidijen. Ieescht wan du noch nich leewen kaust, du woascht bloos opp daut Wuat komen. Daut es waut Petrus bleef bie gonen, oba wie weeten, daut kjeem soo wiet, daut Petrus veluach Jesus. Daut oajchste waut du die kaust väastalen, dit es Menschen, dee woaren stelle, oh jo. Jesus veleajnen es daut gaunz oajchste waut du aus Christ kaust doonen. Daut es daut gaunz oajchste waut du aus Christ kaust doonen. Jesus veleajnen, diene Radunk, diene Leew, diene Vejäwunk, diene Deliverance, diene Heilunk, diene Prosperity veleajnen. Un daut es waut Petrus deed. Dee haud de Leew veloaren, dee haud Jesus veloaren. Un waut deed Jesus dan? Dee steit hia schon lang jekjräajen. Daut sajcht Petrus, Jesus kjikjt Petrus aun. Weetst du waut du denkjst, wan du noch nich leewen kaust? Ekj saj, Petrus, hast du aul wada waut jedonen? Dit es waut du denkjst, wan du nich leewen kaust. Oba waut jleefst du, sitst du, wan du nich leewen kaust, wan du sitst, daut Jesus siene Uagen kjikjen en Petrus siene Uagen nenn, es Petrus Jesus veloaren, haud nich mol een Mol, dree Mol. De Uagen von Leew sach Petrus. Petrus sach sest nuscht aus Leew. Jesus kjikjt no Petrus siene Uagen un Petrus wist, hia, ekj jleew, dit es de Moment, wua Petrus opp ieescht ensach, Jesus es Leew. De Uagen von Fia, waut Johanes en Openboarunk sach, ekj kaun nich waut aundret seenen, aus ieescht Jesus un Petrus kjikjt, de Uagen von Fia sach Petrus. Un daut Fia es Leew. De Uagen von Fia strolden jlikj en Petrus nenn. Dan sajcht hee, waut jlikj hia, hab nich Angst, follow me. Daut es waut Petrus to hieren deed. Dee säd: "Waut hieet die daut nich wieda? Waut fa een Hak jie must haben? Latst jinkj see Wota unja un dan lad ekj die doa. Un dan ieescht mol dan hakst irjentwäm daut Ua, waut fa die kjeene Fräd haud. Dan hool ekj daut Ua aun." Daut es nich waut Jesus doa deed. Weetst du waut daut steit? Jo, oba daut es noch waut to irjent waut to brucken, nich soo? Daut es Petrus deed. Oba Jesus es Leew. Un daut, ekj jleew, krakjt doa. Waut deed Petrus dan? Dee jinkj rut un hilt bettalich sea. Dee Leew bruak am toop. Daut wia een Doot, waut Petrus jedonen haud. Daut wia een Doot, waut fa Jesus haud jedonen, daut wia een Kjlienjleewa. Daut wia een Doot, waut hee fa Jesus unjajegonen. Un hee beschreef eemol, rat mie immediately, sajcht hee, bie de Hoofdwada doa. Dit es Leew. Leew, waut deit daut? Never failing. Never oppjäwen aun die. Soo, du kaust met mie bliewen? No, Leew woat die nich mea loten. Wan du woascht bliewen bie daut Wuat hinjaraun gonen un opp daut Wuat stonen, Halleluja. Wan du deist beräakjnen Päaschenwies, dan weetst du, du läfst en Angst enne Städ en Leew. Soo, woo de Dach kjeem, un dit well ekj nich vejäten. Ekj sie een bät verop jejumpt. Oba woo wie kjennen seenen, wäa doa kjant un wäa nich deed, daut wia aun Johanes. Johanes Petrus wia en Bibel. See, väle von ons, wie foaren no deselwje Kjoakj, wie hieren dänselwjen Prädja, wie läsen deselwje Bibel, wie hieren deselwje Liera, eena läft en Leew, eena läft en Angst. Dit es een Choice, waut wie to moaken haben. Dit es een Choice, waut wie to moaken haben. Soo, ieescht, daut en Johanes 13, 13 bat 26. Daut es doa, wua dee aum Desch saten deeden, Jesus met siene Jinja, doa opp daut latste Äten, un wua Jesus de Jinja daut sajcht, un woat mie eena veroden. Dan sajcht hee, waut sajcht Petrus? Petrus rät. Petrus wia sien Jinja. Un dan sajcht hee, kjikj no Johanes, lot dee beid haben, froag am Angst, rajcht doa, waut hee sajcht. Dan sajcht hee, froag am, wäa daut es. Wie woaren nich froagen Petrus sikj selfst. Wua Jesus dän jeholpen haft? Jo. Wie woaren froagen Petrus nich selfst. Angst. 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 Wua steit daut, wie wäajen waut froagen? Daut kaun ekj Petrus seenen. See froagen am, wäa es daut? Ekj jleew, gaunz en Petrus haud sikj aul soo unjeleet. Soo väl stupid Dinja aus ekj jedonen hab. Meist vesopen sie ekj en de Däa bie de Lamp rut to stoppen. Jo. Un waut ekj aules jedonen hab un jedonen, un wäa woat mie räden, de Fräd, oba fa mie? Angst. Waut denkj jie, daut jie aul jekjräajen, waut jie soo Angst jehaut, dee opp eemol vekjieet haben? Dee woat die opp eemol toom Biespel woaren. Dee woat opp eemol die Nomen sennen. Dee woat opp eemol die Point. Dee woat opp eemol Gott siene Prophecy haben, waut du noch nich sajchst. Angst. Un dan sajcht Johanes, dit es een Kjrieech aun Jesus siene Brost. Hee wia een Trakta. Un Jesus sajcht to dän doa: Jleew mie, Jesus haft Petrus jeauntwuat haben. Yes. Yes, dee wudd haben. Dee moakt kjeen Unjascheet. Dee moakt kjeen Unjascheet. Dee wudd daut soo sajen. Un Johanes luat de Froag, waut sajcht Johanes, wäa es hee? Leew. Von fief bat sas Mol sajcht et en Johanes: Ekj sie de Jinja, waut Jesus leeft. Dee sajcht nich: Ekj leew Jesus. Jesus leeft mie. Daut es, waut Johanes sajcht. Johanes rät von: Mie leeft Jesus. Ekj sie dee, waut Jesus leeft. Dit es Leew. Doawäajen länd hee sikj aun Jesus siene Brost. Wiels ekj sie dee, waut Jesus leeft. Dee woagt sikj to han. Dee woagt sikj to horchen, wan hee waut jeft. Dee woagt sikj to froagen aun Jesus, daut latste Dinkj: Waut jleew jie, woo daut jie haft daut jedonen to de Jinja, wan hee sajcht: Ekj woa stoawen? Kunn Jesus von irjentwaut räden, waut jefäadlicha wia von sienen Doot? Dän Jesus, dee waut de niee Volkj haud, waut de Wunda jeseenen haud, waut de Heilunk un de Deliverance un daut Broot un de Fesch un dise Fesch von daut Mea unja sikj schmieten un von Lazarus oppwakjen un waut emma jie wellen oppmoaken. Dän Gott, daut dee Bibel haud, dee haud aul jedonen. Un dise rät nich von stoawen, un dee wia noch mau 3,5 Joa em Ministry. Weet jie noch, daut Petrus säd: Du woascht nich stoawen? Doa wia noch nuscht, waut dee säd. Kunn Jesus noch waut jefäadlicha räden, dolla aus daut hee stoawen wudd? No. Un dit es wua de Angst wia. Oba Johanes haud siene Uagen bie dän sien Hoat. Dee horcht bie dän sien Heartbeat. Un dee säd: Ekj sie dee, waut Jesus leeft. Halleluja. Ekj sie dee, waut Jesus leeft, sajcht Johanes. Wäa kjeem bat em Rajchthus met Jesus? Johanes. Johanes. Wäa brocht Petrus opp em Rajchthoff nopp? Johanes. Johanes. Aules wia jlikj. Ekj sie dee, waut Jesus leeft. Johanes kunn am em Rajchthus nenbrinjen, dee kunn am opp em Hoff noppbrinjen, daut Petrus Angst wist, waut doa nu sent, waut passieren wudd. Un wan du ieescht Leew kjanst, dan woascht du dee Menschen, waut Angst haben, doa han brinjen, daut dee Jesus mol woaren seenen kjennen. Daut brukt Leew, om somebody doa han to brinjen, daut dee kunnen seenen, waut met sien Hoat Jesus siene Mame. Un Jesus siene Mame kjrieech Leew. Jesus säd to Johanes, Johanes stunt aum Kjriez. Aules wia fuatjerant. Leew bleef doa stonen. Ekj sie de Jinja, waut Jesus leeft. Ekj hab nich Angst, ekj woa hinjaraun komen, bat aum Doot, bat aum Grauf, bat aum Kjriez, bat wua de Marta sent, wua emma, wua emma du jeist, ekj jei aulawäajen hinjaraun, de Jüngste von aula. Dee haud nich Angst, dit es Veleewtheit. Leew haft nich Angst, waut kaun see nich nodroagen? That's right. Un dan leid Petrus aulawäajen derch un dee sach, waut met Jesus passieren deed. Un daut aundre Dinkj es, nu es Jesus ieescht oppjestonen. Ieescht aul daut Oajchste passieet wia met Petrus, waut wie ons utdenkjen kunnen, dee haud am veloaren, dee haud sikj loosjesat. Un dan es Jesus ieescht oppjestonen wia. Waut säd Jesus dan? Gott sajcht, miene Jinja un Petrus. Petrus wia nich mea een Jinja. Petrus wia nich mea een Jinja, dee haud sikj loosjesat von Jesus. Un dan lota wie noch een poa Mol, oba ekj jleew, daut es Petrus, waut eejentlich soo daut Jesus soo wia. Because dee haud bekjant. Un dan, hia steit aundasch, Jesus, hee jeit dan no dän Grauf, soo daut waut see wullen, denkj, hee jeit no dän Grauf kjikjen. Du, wan jie ons von die noch nich sajen, best du Kubles hinjaraun. Waut een Aunleidunk von Jesus, Kubles hinjaraun. Ekj woa die noch Angst haben, Kubles hinjaraun. Du woascht die Leute kjanen lieren. Du woascht utfinjen, wäa hee es. Amen. Un Petrus un Johanes randen em Grauf, wäa kjeem doa aun? Johanes. Johanes outran Petrus. Jo. Weetst du, waut ekj jleew, waut? Hee haud Petrus de Fat jewast, mach ekj soo sajen. Oba ekj jleew actually nich daut. Ekj jleew, Leew kjeem doa aun aus Angst. Leew es ea du de Haunt. Come on. Leew es groowa. Leew jeft sikj mea. Daut es krakjt nu fa ons sennen, daut es krakjt nu waut hee daut haft, oba ekj woa ieescht fru sennen. Daut es waut doa passieed. Johanes outran Petrus, dee rand bie dän Grauf. Oba wua ekj nu han well, met dit, wua wie seenen kjennen, wua Petrus en Leew jewossen haud. Wua Petrus Leew enjeseenen haud. Wua daut Jewessen noch eemol jewoschen wia. Dee wia eemol frie von Sind. Un dit es waut Gott met die well haben, wua du saust hankomen. Eefach mau frie woaren von dee Sind conscious. Un sin conscious woaren. Sin conscious. Un doa steit sin conscious. Soo, dit es en Johanes 21. Johanes 21, Varsch 7, daut sajcht, see, ekj woa, wan jie daut aufschriewen, tus läsen, dan daut hia. Daut es haupt mea, wan jie aula läsen, oba ekj saj noch hia, daut äwa die Channel noch prädjen. Oba ekj kaun daut bloos nich aun de korte Tiet sajen. Daut es nich mea doa. Come on. Un Preach it. Un dan es dan, es Jesus dan ieescht wia oppjestonen. Un dee, wie weeten de Jeschicht von eines Morjes, daut Jesus trigj wia, kjeem met de Jinja no Mäa, wua dee wieren feschen. Un waut passieet doa wada? Doa sajcht hee, jo, oba dit es de Krauft von dit nich läsen. Ekj hab hia Enjlisch, oba ekj woa nich läsen. Daut es Johanes 21, Varsch 7. Ekj woa daut läsen. But when the morning had now come, Jesus stood on the shore. Yet the disciples did not know that it was Jesus. Dee wieren hia, de Jinja wisten nich, daut et Jesus wia. Verse 5. Then Jesus said to them, "Children, have you any food?" They answered him, "No." Verse 6. And he said to them, "Cast the net on the right side of the boat, and you will find some." So they cast. So they cast. And now they were not able to draw it in because of the multitude of fish. Therefore, that disciple whom Jesus loved. Wäa wia dit? Johanes, dee sajcht, ekj sie dee, waut Jesus leeft. Dan sajcht hee, dee säd wäa? De Petrus. Dan sajcht hee, "It is the Lord," sajcht hee. Amen. Jo, ekj well jleewen, daut daut nich mea fa die es. Daut es fa die, daut es daut Wuat. Un Jesus sajcht ons dit: Miene Wieed, dee sent Jeist un dee sent Läwen. Soo, wan daut Jeist un Läwen es, dan woascht du Läwen kjrieen, bloos von daut Hieren. Gloowen kjemt derch daut Hieren un derch daut Hieren von daut Wuat. Soo, wan du daut Wuat hieescht un du jleefst die daut to vetruen, dan kjrichst du Läwen krakjt nu, wan du daut hieescht. Amen. Heilunk woat aunfangen to passieren to dien Kjarpa, krakjt wan daut Wuat jeprädicht woat. Jesus es daut Wuat. Jesus es de Heilunk. Jesus es de Deliverance. Soo, wan daut Wuat jeprädicht woat, un du best die äwazeicht, daut haft de Krauft mie to raden, to heilen, daut es de Leew, waut mie halpen haft, dan woascht du jeheelt woaren, wua du best. Daut es de Räd, daut krakjt nu, daut es Jeist un daut es Läwen. Un daut Jeist, sajcht daut Reema 8, Varsch 11, dee jeft dien stoaflichen Kjarpa daut Läwen. Soo, wan die Läwen fält, ät daut Wuat. Amen. Kjikj daut Wuat no. Lot die leewen. Finj ut, woo goot Gott es. Lot die von däm leewen. Finj daut ut, daut du kaust nich mea to Schaund woaren, wiels du hast Leew. Du best jeleeft, waut kjeen Enj haft. Dise Leew haft kjeen Enj. Un wan du doa woascht opp vetruen, daut woascht jleewen. Un dit brukt eene gaunz faste Entscheidunk. Wan noch Johanes 16 sajcht, hee woat ons dän Jeist schekjen, daut Wuat es, dee woat ons lieren, dee woat ons comforten, dee woat ons trajchtwiesen un dee lieren, dan jleew ekj daut nich. Dan jleew ekj daut nich, dan, wan daut auleen woat aul de baste Moot von Angst die wajchnämen. Soo, hast du dän Heiljen Jeist? Wan jo, dan kaust du vondoag opphieren met Sorjen. That's right. Dan kaust du vondoag opphieren met Angst haben. Dan kaust du vondoag die secha woaren, daut et Woarheit es, un dee woat mie leiden, un waut fa Woarheit. Waut sajcht daut doa? En aule Woarheit woat hee die leiden. Thank you, Jesus. Dan sajcht Jesus es dit: Miene Schop hieren miene Stemm, by no means woaren dee een stranger foljen. Come on. Fire. Soo, wäa haft noch Angst fa faulsche Profeeten? Weet jie daut, de faulsche Profeeten sellen Angst haben fa die? Greater is the one that lives inside of me than the one that lives in the world. Yes. Ekj hab nich Angst, nich fa een faulschen Profeet. Nich fa witches, nich fa Mörda, nich fa Dootmoaka. Greater is the one that lives inside of me. Fire. Woo jleefst du nu, oh, de Herr woat veleiden? Dan woat die best veleit. That's right. Wan du Fratsen hast Angst, dee woaren die veleiden, daut es een Bewies fa daut du best veleit. Un nu sent wie ons nu gaunz confused. Un ekj saj, waut es, waut mea nich aun? Ah, nu hast du daut uk, waut daut du confused best. Daut meen ekj, nu hab ekj die confused, oba ekj kaun von dee Dinja räden, de gaunze Tiet, ekj well von de teachen, waut ons soo scheen woat. Oba ekj hab nich de Tiet, es to kort. Oba wan du sajchst, nu sie ekj aul confused, dan woat die ieescht confused, dee aunjekomen, un nu es et uk waut. Soo, wan daut nich uk waut es, nu mott et krakjt stoppen. Amen. Nu dan Facebook nu, nä? This is Facebook. Have your face in the book. Come on. Hus un nu sie, wan du nich doa noda jeworden best, du best actually nich. Daut es uk waut, daut du doa noda best. Jo. Nu Hus met dit Buak. Fire. Un nu woat et seenen, studieren, räden, bäden. Oba Numma eent, läs daut ieeschte, Johanes 16, wan du wada jeworden Christ best. Un dan liest Johanes, waut hia steit jeschräwen. Ekj hab dän Jeist Gottes. Un dee woat mie aule Woarheit openboaren. Un dan fang aun to läsen, to studieren. Em Leew. Kjikj doa, Leew. Gott es Leew, Gott es nich Dootmoaka, nich Mörda, nich Stäla. Dee well nich mea de Kjinja fuatstälen, dee well dee actually to Welt brinjen. Dee well nich mea doot haben, dee well actually haben, dee sellen een langet Läwen haben, dee sellen Kjinja un Grootkjinja sennen. Un dan fang aun to lieren. Un lot mie die sajen, de Fient haft vespält vondoag. Amen. De Fient haft vespält. Wan du ieescht hast enjeseenen, daut Gott nich läajen kaun. Jo, daut es nich kloa, jieda Joa soo een Wort, un hia, ekj weet nich, waut ekj väl saj. Gott kaun nich läajen. Dit es de Wajch. Daut woat die Tus von Gott kaun nich läajen. Hast du entscheiden, hia bie es nich läajen. Wiels Gott lang nich aules es Gott sien Wellen, waut hia bie es. Lang nich aules. Oba aules, waut hia bie es, es Woarheit. That's right. Oba daut es väl bäta to lieren, waut du nich kaust derchgonen. Daut es aula passieet. Daut es aula Woarheit, oba nich Gott sien Wellen. Daut es aun sie. Vondoag woat ekj famous. Amen. Halleluja. Soo nu, break. In Jesus' name. Halleluja, halleluja. noch wada de donation doos hia bowen, wan irjentwäa well methalpen met Onkosten, that would be appreciated. And then also, wie wellen noch eene WhatsApp-Grupp moaken, wie wellen aunfangen, eemol no toop to komen. Un soo, wan jie wellen, jie kjennen wellich june Nomes, june Nummasch opp een Papia oppschriewen, waut wie doa haben. Daut es wie wellen, Texas wie wellen. But anyway, wie woaren dan ieescht een coffee break haben, for about 15 minutes. Dan komen wie trigj, waut Pastor John ons dan leet. Hallelujah.